Tere hea köögisõber, mina olen Arvo Kassin, olen jälle oma koduses köögis. Eile tegin ma hirsikotletti, täna ma tahan teha mannakotletti. Ma ei ole mannakotletti kunagi söönud. Ja siin ma panin lauale siis valmis ühe teeklaasi mannat, siis klaasitäis vett ja 600 milliliitrit piima. See on kodulehma piim. Ja siin ma, mul on sellised kaks potti. Üks on siis nagu alumine pott, siia ma panen vee sisse, panen vee keema. Ja see on siis see pudrukeetmise pott, mis peale. Sest teile ei meeldi multikeetja ja muud risikeetjad, aga ma näitan siis selle, sellised on nõukogude ajal müüa ja ka nüüd on vist müüa sellised keedupotid. Et siin on algeeb vesi ja peale paneme siis pudru taikõrve põhja, või on piima teha. Edasi. Ja siia ma panen sisse siis selle vee ja ka piima. Ja siia ma panen sisse ka soola. Ja panen selle tulele, siia panen vee ka sisse ja panen pliidile sinna, et teil oleks lihtne. Nii. Ja kui see piim läheb nüüd keema, siis ma panen selle manna segan sisse sinna rahulikult piima sisse. Ja kui pudru on keenud, siis ma panen lõpuks talle või sisse ja maitsetan ka suhkruga. Ja kui pudru on siis natuke jahtunud, siis ma panen sisse selle vedela muna. Segan segamini ja siis vormin sellest kotletid. Ja muidugi need kotletid ma siis paneerin riivsäiega ja ilmselt oliiviõlis praen pannil kotletid. Ja muidugi on neid hea maitsta kas hapukoorega. Eile ma näiteks sõin neid hirsikotlette kirsimoosiga. Võrratud hea, parem kui hapukoorega. Mulle väga maitses. Jääd õnnestumist. Mul on selline variant, panin vee sisse ja nüüd hakkas keema. Ja nüüd ma panen selle kuuma poti, piima poti siia keeva vee sisse. Teisit öeldakse, et ta on veesärk. Ja ilmselt nüüd piim ei kõrve põhja. No, siin hakkab ju väheval keema. Nende väike nahk on peal juba ja servades on väikesed sellised mulikesed juba. Nüüd ma hakkan talle panema juurde, kallama sisse seda mannat. Väheval liigutan teda. Nende nahk on peal juba. Ja siis ristan hästi vähe. Keegi ütles veel, et võib läbi väikse sõela lasta. Võib ka niimoodi kallata siia sõela peale. Ja siis selle sõelaga vaikselt segades ja kui natukene liigutame, siis ta ei lähe see manna tükki. Nii. Ja hakkabki neil paksus pudruks saama.
Nüüd ei ole seda ohtu, et ta põhja kõrveb, kuna ta on veesärgis. Alt on täiesti ilus. Pudru on pea kui pea. Nüüd võib panna juba talle või ka sisse. Või on sulanud. Ja eks ma panen nüüd siis, kui ta on juba, ja näete, ta on paras paks juba selline. Nüüd ilmselt keepmisest aitab. Nüüd ma panen talle suhkru ka sisse. Ühe suppilisega. Ja on selle ka segamine. Ja ongi kõik. Nüüd laseme talle jahtuda. Ja siis hakkame vormima kotlette. Panen tal ühe muna sisse. Vormime kotletid. Paneerime ja siis praeme. Ilmselt võis või või ja õli segus. No. No ja näete, siin ei ole põhjas, mitte kuskil ei ole põhja kõrbelt. Vesi ilust vee vannis keeb ja seda ohtu ei ole, et ta põhja kõrbeb. Nii. Nüüd ma panen selle siia külma vee vanni veega ja siin ta jahtub. Muidu ma ei saa talle muna sisse panna. No, ja võib natukene teda laiemaks ajada ka. Aga ta jahtub siin küllaltki ruttu, et saaks muna sisse panna. Nüüd on pudru jahtunud. Võtan siit külmavee vannist välja. Ja kallan talle juurde selle ühe muna. Ja see kanda segamini. Nii. No, selline ilus pudru. Nii, panin ka tulele siia. Ja panen igaksus vesti alla, et oleks see tuli ühtlaselt panni põhjas. Nii, ja nüüd ma panen siis talle natukene õli. Ja siis panen ka natukene talle rasva, tähendab võid.
Natukene võin ka. Muidugi Eesti võid. Nagu meil kombeks. Nüüd rahulikult praeb meil. Nii, nüüd ma hõlitan. Vormida sellest siit panna see riivsalja maha kandikule. Ja siit võtta siis nüüd mingisuguse lusikaga või selle samaga. Enam vähem mingisugused mingisuguse koguse. Ma vaatan, kui käed väljaks, et mis siis on. Siis on parem vormida. Nii. Ja märgate kättega on tõesti parem. Ei hakka kätte peale. Ja veeritan selle riivsaias. Ümmarguse palikese ja panen enda siia valmis seni kui mul soojeneb kalli. Nii, neli peab see kindlasti mahtuma. Nii, nüüd on see olemas, nüüd ma võtan, siis panen pannile. Paistab, et on juba tuline. Ja lükkan ta laiaks. Nii, ja lasta nüüd siis naudib seda pannilolekut. Saavad me manna kotletid. Ma ei ole kunagi neid teinud ega söönud. Aga täna saame proovida. Täna saame proovida. Nüüd järgmised. Siin ei ole käed märjaks. Ja teeb siis on parem. Nii ta siis praeb pannil. Nii, vähäheval on juba. Võtan ära ja asendan juba uutega. Näete, kui tore on. Head isu.
Kartulil on hea lõhn. Ja nii lõpuni. Ja siin siis minu mannakotletid on valmis, 13 tükki. Ime maitsvad, ma juba proovisin. Proovige ka teha.